Kei a koe te whiringa mō te huarahi kia whai i tō wawata, i tō hiahia. Whai atu i te pūtē o noho mai i konei whai i te reo. Nō reira, i noho au, whai au i te reo Māori. Ko Dion Ponga tōku ingoa, nō Te Awa Wanganui. Tino ngākaunui ana au ki te ao Māori. I ahu mai tō tātou reo i te tīmatanga o te tīmatanga. Ko te atua i puta mai te reo, nōna te tīmatanga. A Rangi rāua ko Papa me ērā āhuatanga o nā tama atua a Hineahuone, take iho ki ō whakapapa. Ki mātou o Wanganui ki Ruatipua, taka iho ki Tamatuna, taka iho ki taku koroua Te Wareponga, ki taku pāpā. Nō reira, he tuku ihotanga i mua i tō whānautanga mai, tō tātou reo ki au. Ahakoa ka kōrero Pākehā, kei reira te kākano. Te mea uaua, te mea rerekē, ka tupu mai mātou i roto i te ao Pākehā, ka kōrero Pākehā engari ko te mea kei te ngaro, Ko te ao Māori, ko te taha Māori. Tata katoa. E nō te tini aroha. Ana, ko tērā āhuatanga e ruruia i roto i te kākano o te tangata. Ka tae atu au ki taku pakeketanga, Mutu ana taku mahi, haere ki tētahi rōpū Te Pūwaitanga o Pāneke, Tops Course i taua wā. Ko taua akoranga Mane ki te Paraire, iwa ki te toru, nā wā ia rā. I taua wā, Kāre au te paku mōhio ki te reo Māori. Nō reira, mō ngā marama e rua, e toru pea ka noho ngū, ā, ko, ko te mahi whakarongo anō. Me ētahi wā ka puta ētahi kupu, engari ko te tapu kaua e kōrero Pākehā. Engari ki te kore koe e moe ki te reo Māori, kia, kia kaua e kōrero. Engari, nā te rongo, Ka taea e koe te kōrero mō te rua meneti, te rima meneti pea. Nō reira, e nui ake te reo mārama i rongo ki te reo Māori e kōrero ana e koe. He akoranga i roto i ērā mahi, ka huri tō whakaaro hei whakaaro Māori. Mā tēnā ka poti i te reo Māori. Raira matua, kai waho atu tāu i te kura, he aha tō, he aha tō pānga o hononga ki te wāhi nei? Oh, koina te kura i kuraina i au e rangatahi ana, te kura Wanganui o Monread. Tērā tētahi wā i pukuriri tētahi kaiako ki a koe mō te kōrero Māori? Ko, ko ngā kaiako Māori i whakaae ana mātou kia kōrero Māori ki a rātou, engari ētahi o ngā kaiako Pākehā, e kore rawa rātou i whakaae. Tētahi wā i kōrero mai tētahi pouako Pākehā ki au, pā mai au i te pōuri i ngā āhuatanga rerekē, riri, I whiwhi au i te patu, strap. I roto i tērā mahi strap i te nuku, i te neke aku ringa, i te mea kāre tonu au i te whakaae ki tana mahi, corporal punishment, engari ēnei wā kua, kua parahako ki rāhaki. Ie, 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 koia. Koina. Hoi anō i haere atu au ki te kura o Kuini Irihāpeti. I reira tētahi kaiako Pākehā e whakaako nei i te reo Māori ki a mātou. Ko te painga o tērā i te hiahia kia whai atu i tō tātou reo. Ko te uaua, ko tōna akoranga ā-tuhi Tērā wā i uaua mōku te kapo nei i te reo, nō reira i, i waiho. Tēnā tau hoki i, i te pō i, i ako au i a Te Ataarangi. Ko te mahi whai muri i te pōtaetanga o tērā akomanga, te. pōhaitanga o tō tātou reo. I titiro mātou ki Teachers College i aua, nā te mea he nui nā kaiako ki kō. Hoi, i tono atu mātou i Māringanui, i noho mātou kia ako i ngā anga marautanga o Aotearoa. Me kimihia koe te tino pai i roto i a koe, excellence, koina te kupu. I roto i tērā mahi, kei te kite atu au me hoki ki tō kāinga. Kai reira te piki amokura hei, hei āwhina atu ki a koe. E pai kia kōrero tāua mō, mō tēnei mea te, te muscular. Dystrophy. Yeah. Ko tō mātou ko te um, ika, fish, uh, facioscapulohumeral uh, muscular dystrophy e pā ana ki te pokohiwi o te tangata, nā amo, nā, nā ringaringa, nā waewae. Ko te uh, io, Kei te ngaro i roto i te ua, ua o te tangata. Ko taua io e, e whāngaihia nei te kai ki te uaua. Ko āhua mimiti haere, waikura haere, mate haere, taua io e o ana, ka mate haere hoki o uaua. I kōrero, i kōrero atu au ki taku kuia a Tangi, ko tōna kī mai ki au, Oh, koira te pakeketanga. Nā te mea ko tōna pāpā i pupuru ki tēnei mate, i a ia i Utapu Parinui. Kei rongo tātou ki ngā kōrero ko ia te tangata e nōki i te whenua, heke iho ki tōna waka, ka hoea tōna waka i taua Wanganui ka hoki mai, anā ka nōki ia i te whenua. Ki a rātou, Ko te mate i tae atu ia ki te pakeketanga, engari i tono mai taku kuia kia, kia kimihia ngā whakautu. He momo mate, mate a-whānau tēnei? Āna. Ā-rīanga hoki. Nō reira mā taku koroua te ana tamariki ki mātou, ki ō mātou tamariki i eka eke. Engari ko ētahi o mātou, me ō mātou tamariki. Rongo au he, he, he tama tāne rongonui i roto i tō whānau, i roto i ngā mahi, i roto i ngā mahi tākaro rīki. Ah! I, i te wā e tupu mai a Kaylin, i mōhio koutou ka tū ia hei, hei whetū i roto i te ao rīki? Um, tangiwito. Pērā i tōna pāpā. Engari ko te pā, pāpā o, o uh, Kaylin, a Whetumarama Andre, o, ko tāku ki, ki, ki Whetumarama, i te wā ka hoki mai koe ki Aotearoa, kei te ara mai koe ki Parinui. Ka mōhio a Kaylen, a koe hoki, nō hea kōrua koutou i ahu pēhea. Me mōhio koe, me, me tū koe e tūrangawaewae i runga anō i ngā tuhinga ki te kōrero au ko Ūtapu te marae, me mōhio koe kei hē tērā marae. Kei te whakaae rāua ki tērā kōrero, ko te tūmanako i tēnei tau ka hoki mai, hoki mai rātou ki Parinui. He, he kupu akiaki ōu ki, ki te hunga e, e hiahia ana ki te ako i te reo Māori? Me, me, me ako koe, me uru atu koe ki tau e hiahia ana. Ko te reo Māori kawe matuku, he nui, ka uru mai koe ki roto i ngā akoranga Māori, ko te mea e āwhina atu ki a koe ko te hātekihi, ko te katakata, ko te harikoa. Koinā ia tētahi āhuatanga o te Māori. Ehara i te mea he, he, he reo matuku. He reo wairua e pupuri nei ki, i a koe, nō reira kimihia koe te wairua o te kupu, ka hei āwhina i a koe. Te mauri o te kupu e, e kohikohia nei i a koe i a tātou katoa. He reo aroha, ai, romantic, ooh. Metaphorical. Ooh. Oh, yes. Te reo Māori, nē, Aroha, hōhonu. āna. He manaaki tangata, he aroha tētahi ki tētahi, um, mīharo, wēhi, wērā kōrero katoa. Hei pupuru nei i a koe, ā, ka kawe ake i a koe ki tua. Mm. Kotahi mano e 900, e 72 te tau. Petihana reo Māori. Ko te reo te take.